Dagitoy tikas inaramid ni Ari Salomon idi kas iti kantana. Saan nga kanta nga may panggeplaen iti kanta ang masasao iti music ngayon na ibagbaga. No di ket dagitoy tin na ibagbaga idi kas pamaneknek anay surat iti linaon iti lokot ti pagbasaan. Iti kanta dagiti kantana nga inaramid ni Salomon. So ditoy ti inaibagbaga nga mabasa iti Salomon 1 iti 1. So di kita kapsat nga digitoy akanta gapo kadiki sasao metlaeng ngayon na ibagbaga digitoy. Iti mabasa iti kanta ni Salomon iti 1 iti 2. Agkan nak kumakadigiti ag-agep iti ngiwat na ta iti ayat ko na imimbag ngem iti arak. So daytatin na ibagbaga idi kadigitoy nga naimimbag ngem iti arak. Iti kaya na nga sauen nga arak digitoy asasao nga hanam nga imbaga nga arak nga inumen nga kas kinunana. Isu digitoy iti pamaneknek iti kanta ni Salomon iti 4 iti 15. Sika iti maysa nga ubbog kadigiti minuyongan, maysa bubon kadigiti danom, anaimbag ken barisbis nga aggapo iti Libano. So di kita kapsatin na ibagbaga idi nga may panggep iti kantana. So di gitoy abalikas iti adda anay lanad kadigitoy asorsorat. Iti kanta ni Salomon iti 5 iti 12 dagiti matana umasping iti kalapati iti dinna kadigiti waig. Nadigusda iti gitta tigatas ken naornos iti panakai saganada ken panakaisaad na. So di kita kapsat digitoy akang kantang ibagbagana adda metlaeng iti linaon iti Biblia digitoy nga intayo basaen haan nga may panggep nga dijay kanta kas iti may panggeplaeng iti bosis. No di ket digitoy iti naibagbaga kas na espirituan a palawag digitoy kang kanta. Isu digitoy abalikas kadigiti sasao. So nga digiti kapsat awaten nyo kadigiti kay papanan na digitoy anay lanad kadigiti naisurat ti linaon ti Biblia. Saan nga inaangaw digiti kapsat isu tinapudno nga adda anay lanad iti lokot iti pagbasaan. Ket iti kaadwan na inaramid da maten digiti dadduma nga kas inaramid da akanta. Ngem no may panggep digiti kapsat isu digitoy abalbalikas. Isu ngay nakidandanon ko kapsat digitoy akay papanan na tapno maawatan iti tunggal maysa ngagturong iti Dios gapo kadigitoy asasao ket agyamanak iti Dios Ama a manakabalin ti sa amin. Amen.